Helo, yn enw yw Cris Tomos, aelod cabinet dros yr iaith Gymraeg ac dros yr ymgylchedd. Ac mae 2019 yn flwyddyn arbennig i ni yma yn Sir Benfro, oherwydd eleni byddwn ni'n dod mewn â systemau newydd ar gyfer ailgylchu. Mae'n bwysig i ni fel unigolion, fel Sir, fel cenedl, ein bod ni yn ailgylchu cymaint â phosib. Ac yn Sir Benfro, fe fyddwn ni'n dod mewn â system o alluogi pobl i ddod yma i'r man gwastraff, yr holl fanau sydd gyda ni ar draws y sir, a dod ac sicrhau eich bod chi'n ailgylchu y gwahanol mathau o wastraff. Felly, o'r trydydd o Fehefin, byddwn ni'n gofyn i bawb i ddod gyda'i moduron a sicrhau bod yr holl wastraff unigol yn cael ei gwahanu ac wedyn yn cael ei rhoi mewn i'r gwahanol sgipiau arbenigol. Felly mae yna daflenni gyda ni sy'n mynd allan nawr dros y misoedd hyn ac yn egluro pa fath o wastraff sydd yn mynd i wahanol fannau. Ond yn bwysig iawn hefyd, byddwn ni yn sicrhau bod unrhyw fagiau du yn cael ei agor ac yn gofyn i bobl wedyn i drosglwyddo unrhyw ddeunydd ailgylchu mewn i'r sgip gywir. Felly fe fydd pethau yn altro'n 2019 ac yna erbyn yr Hydref byddwn ni yn edrych ar ddod mewn â system o gasglu gwastraff o'ch cartref. Felly fe gyda ni lorïau newydd sbon a fydd gwahanol ar fannau o fewn yr lorïau yma yn sicrhau bod y gwastraff arbenigol yn mynd mewn i gwahanol fannau ar y lori. Fe fydd hyn oll yn codi y lefel o ailgylchu yn ein sir a fe fyddwn ni wedyn yn cyrraedd y nodau ac yn cyrraedd yr hyn sy'n cael ei osod gan Llywodraeth Cymru. Ond rwy fi yn bersonol yn meddwl bod gyda ni y ffordd i wneud hyn yn effeithiol yn Sir Benfro a gyda'n gilydd fe gallwn ni gyrraedd y nod. Diolch yn fawr iawn i chi.